Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces kuv coj peb mus saib kuv tus txiv tseev. Kuv tus txiv ntes tau ib tug plis ces muab coj los tseev na. Saib nws tseev na. Ntxim qab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg, ntsia mas muaj roj zwm qab tshaj plaws li os, nej puas pom? Kuv tsom rau peb tsoom phooj ywg tau saib na. Tus plis no mas qab tiag li na, rog rog, muaj nqaij na, nyuam qhuav txhom tau tag kis no xwb os. Ntsia kuv tus txiv tseev tus plis zoo li no na. Tus plis no mas muaj ntsis, qhia rau ib tsoom phooj ywg paub hais tias nws muaj ntsis thooj miv na. Me eej, koj tham tham pem hab mas. Yog kawg na, leej twg xav noj nqaij plis ces tuaj nrog kuv tus txiv peb noj nqaij plis na. Yog kawg, kuv tus txiv hais tias hnub no sawv daws dag kiv tuaj nrog kuv tus txiv noj plis no. Nej hnov nws hais tau, nws hais tias ib leeg ib taub cawv tuaj na, nws tua nqaij ces nej tua cawv na. Ntsia kuv tus txiv ua tus nqaij plis no mas qab tiag na, ntsia qab tag kawg li os ntawm no na ib tsoom phooj ywg. No. Ntsia qab tshaj na. Kuv tus txiv tseev plis os, nws mus txiav taws tim hav zoov ces nws muab tau na. Me eej, koj tsis kuam lub taub hau los? Koj tsis noj taub hau ua. Ib tsoom phooj ywg na, ntsia tus plis no, ib tsoom phooj ywg saib puas loj thiab os. Kuv ntsia tus plis no loj kawg li tiag, ntshe muaj tau li 2 kiv los 2 kiv ntau lawm na. Qab kawg li os, tsis qab tshaj plaws li os. Leej twg nyob ze ntawm no ces cia tuaj nrog kuv tus txiv peb noj nqaij plis ki na. Ho leej twg nyob deb ces kuv mam li xa os. Ntsia kuv tus txiv ua mas qab tshaj na, tub ua siav tag, tub nqhis nqhis lawm na. Ntsia tus no mas zoo thooj thooj tus miv kiag li tab sis mas yog plis na. Ntes puag tim hav zoov laug los na.